No dësem kalen, naassen a laangem Wanter gëtt et mol rëm Zäit fir bessert Wieder. A fir datt dëse Wonsch an Erfëllung geet, ass et dach offensichtlech, datt erëm a puer Gemengen zu Lëtzebuerg Buergen verbrannt musse ginn. Mir waren 3 Buerge filmen, a wéi d'Virbereedung ausgesäit an d'Buerg dono brennt, gesitt Dir lo zu Rodange, Esch an Monnerech. Mir hoffen, datt mir elo endlech de Wanter verdreiwen an de Fréijoer begréisse kënnen. Als éischt hu mer da mol gekuckt, wéi et zu Rodange ofleeft. Maja, ech si lo seit 4 Joer dobäi. Ech sinn an de Veräin komm am Comité als Sekretär. A firwat ech et maachen, ass u sech wéinst der super Ambiance éischtens emol an zweetens well et eng Lëtzebuerger Traditioun ass. Mir sinn e Veräin, déi heescht Amicale Nidderréideng Rodange a mir maachen iwwer d'Joer Buergbrennen. Also d'Opriichte vun der Buerg, dat ass iwwer ongeféier zwee Méint. Dat heescht, d'Buergbrennen ass elo den 22 Februar a mir hunn ugefaangen am Dezember scho mat Stämm schneiden. Dat heescht, mir kréie Beemstämm vun de Fierschter geschnidden an da gi mer déi op d'Plaz sichen an da ginn déi op déi richteg Mooss geschnidden an da ginn d'Stämm openee gesat, fir dass da domadden en Tuerm entsteet a fir dass mer dat dann mat Pallette fëllen a mat Stämm an dann mat e bësse Stréi, fir dass dat och richteg kann ugefaange ginn. Maja, ech fannen mir sinn hei extrem gutt ënner Kollegen an hei kënnt een wierklech schéi Samsdeger verbréngen, well och déi ganz Zäite gutt geschafft gëtt an jo, et mécht einfach Spaass an mär erméiglechen hei de Leit e ganz schéint Buergbrennen, géif ech soen. Als éischt ass dann eng kleng Buerg fir d'Kanner ugefaang ginn a well dëst Joer dat 70. Buergbrenne gefeiert gouf, gouf et dann eng zousätzlech Lasershow ier d'Buerg ugefaang ginn ass. An du war et souwäit, d'Buerg huet gebrannt. Och zu Monnerech huet d'Buergbrennen erëm stattfonnt. Den Dag virdrunner hunn d'Scouten owes scho fläisseg geschafft fir d'Buerg opzebauen. Kanns du eis erklären, wéi dat mat der Organisatioun ofleeft a wéi genau d'Buergbrennen opgebaut gëtt? Bah, u sech, dat ass jo eppes, wat all Joers gemaach gëtt. Als éischt gëtt e bësse gekuckt, wat vu wat vu Material gebraucht gëtt. Dann gëtt gekuckt, equivalent zum Material, wéi vill Leit mer brauchen, fir zum Beispill elo d'Stämm dohannen Riitzestellen, do brauche mer dann esou bis zu 6, 7 Leit, well et halt wierklech schwéier ass. Dann Equipment fir d'Lächer ze buere elo, fir d'Stämm eranzekréien. An da gëtt halt während, bon elo haut ass just een Owend, a moar gëtt da während dem ganzen Dag geackert, dermat dat och wierklech am Enn vum Dag steet. An da finalement gëtt dann d'Buerg ugezünt an dann niewebäi verkafe mer dann och hei Iessen a Gedrénks. Wat huet dech motivéiert matzemaachen a wéi laang mëss du scho mat? Motivéierung ass ganz einfach, ech sinn an de Scouten zu Monnerech an do huet een net wierklech e Choix. Dat heescht, ech maache säit ëmmer mat. Mäin éischt Buergbrennen, wou ech aktiv matgeschafft hunn, dat war 2012, viru 14 Joer. Ass dat 14 Joer? Jo, 14 Joer. Bah, mech motivéiert dat ëmmer erëm, vue que dass et halt ëmmer erëm en flott Event ass, gutt Leit, anstänneg Aarbecht, mësse Sport an u sech an de Scoute sinn ech elo scho säit 19 Joer, dat heescht bah gläich 20 an jo ech maan dat halt einfach aus Leidenschaft. Mir hunn e puer Benevole gefrot, firwat si dann do sinn a wéi si den Owend iwwerhaapt fannen. Wat huet Äech dozou bruet op Monnerech ze kommen elo? Also ech wunne schon säit ëmmer hei, dat heescht ass am Fong meng meng Lieblingsplaz hei zu Monnerech ze sinn an jo ass mega schéin. Also ech si scho puer mol dobäi gewiescht, zemools hei zu Monnerech, well ech spille mat der Musek hei dobäi an dat ass zimlech flott. Also ech maachen dat mega gäre mat, well dat eng Traditioun hei ass An ass mega flott gemaach och. Also am Ufank hu mir e bëssen geübt fir mam Trëppelen, also Foussdéngscht. Dann hu mer geübt wéi mer eis zesumme versammelen an opstellen. An dann ass ëmmer ee vun den Erwuessenen niewent eis, deen eis bëssen de Schrëttempo ugëtt. An dann trëppele mer bis hei erop. Eis Aufgab ass et hei d'Buerg unzezünden an dass mer hei och marschéiert sinn. Dat maache mer ëmmer beim Buergbrennen. An d'Zil ass och, dass mer d'Fakelen do an d'Buerg dra maachen, dass déi ofbrennt. An da soll anscheinend Fréijoer sinn. Komm mir kucken ons elo mol den Opbau vun der Buerg zu Esch un. Wéi laang braucht der fir déi Buerg hei opzebauen? Mir hunn am Fong gëschter hu mer ugefaang. Dat heescht, mir hoffen, dass mer moar den Owend fäerdeg sinn an dass mer Sonnden de Mëtten am Fong nëmmen nach brauchen hei d'Gedrénksbud am Fong opzeriichten. Also d'Material ass vun haaptsächlech vun den Entreprisen hei aus den Escher Gemeng koum. Mir haten en Opruff, hate mer am Facebook gemaach, wou mer d'Leit gefrot hu fir Paletten ze kréien, well mir brauchen der richteg vill. Dat heescht mir leien elo ongeféier bei 200 Stéck. Bal 300 Palette si mer elo. Voilà, also dat heescht déi huet jo net jiddwereen am Keller leien. An du hate mer en Opruff gemaach bei den Escher Entreprisen an déi waren och ganz motivéiert fir eis déi mat Zäiten ze liwweren. Esou konnte mer am Fong d'lescht, wéi gesot virun zwou Wochen hate mer am Fong du schonn e groussen Deel vun de Paletten zesummen, déi mer hei elo kënnte verbauen. A wat motivéiert Iech hei matzemaachen? Ech denken, dat war eng Initiativ tëschent, d'Ugangsidee tëscht zwee Veräiner, dann do sinn awer nach zwee Veräiner derbäi gestouss. Mëttlerweil si mer dann zu, lescht Joer hate mer zu 5 Veräiner organiséiert, dëst Joer zu 4. An ech mengen, et ass och emol flott eppes ze maachen ënner Veräiner, dass e puer Veräiner zesummen eppes maachen an net ëmmer nëmmen ee Veräin a jiddweree seng Zopp kacht. Voilà, mir hoffen och dëst Joer, dass d'Buerg dann och nach wierklech brennt, well d'Material ass dëst Joer definitiv méi naass wéi d'lescht Joer. Mir hu puer Leit gefrot firwat se haut den Owend hei sinn. Also mir sinn haut den Owend hei fir d'Buergbrennen ze feieren. Ma ech war d'lescht Joer schonn hei an d'lescht Joer war et relativ flott, well d'lescht Joer war et déi éischt Kéier mengen ech säit laangem zu Esch d'Buergbrennen an dowéinst sinn ech dëst Joer da rëm hei. Ech sinn am Fong hei fir déi Escher z'ënnerstëtzen. Jo mäi Frënd ass bei den Escher Pompjeeën, dat heescht automatesch sinn ech dann dobäi fir si och mat z'ënnerstëtzen. An wéi gefält et Iech bis elo hei? Gutt, ausser dass et reent, mee fir de Rescht ass et awer gutt. Ass cool hei. Leider Gottes ass schlecht Wieder an et reent an ech fannen dass et awer et si vill Leit komm an ech fannen dass eng gutt Saach mat dem Kacka Wieder wann een dat däerf soen. Bis elo ass et flott, sinn awer vill Leit hei, mee ech weess net ob se d'Feier nach ukréien. Bis elo brennt et nach net, dat sollt schonn u sinn. Ech hoffen awer dass d'Feier nach ugeet. Also an sech ganz gutt, ausser elo dass d'Wieder elo net esou super ass, mee bon. Maan dat Bescht draus. An elo war et Zäit fir och mol déi Escher Buerg unzefänken.